האט מיר געזאגט א גבאי פונעם מנחת יצחק, זיין יארצייט דעם שבת, ר' ישראל חיים דאווידאוויטש, האט ער מיר געזאגט אז דער מנחת יצחק איז אמאל ארויסגעגאנגען מיט אים, האט ער געוואוינט דא אין אין די רעכטע זייט איז געווען כיכר השבת, ארויסגעגאנגען פון זיין דירה איז געווען רעכטע זייט איז געווען כיכר השבת, און די לינקע זייט איז געווען דארטן פו! בית תפלת א בית שיקוץ וטומאה, ווען ער איז ארויסגעגאנגען דער מנחת יצחק האט אים געזאגט א פלא, ספרים תשובות מנחת יצחק פול מיט שאלות, קיינער האט מיר נאכנישט געפרעגט קיין שאלות אויב מ'מעג דא גיין אין די לינקע זייט, איז געווען פייער, מען טאר דאך דארט נישט איבערטרעטן די גאס, קיינער האט נישט געפרעגט קיין שאלות אויב מ'מעג גיין אין די לינקע זייט, קיינעם נישט איינגעפאלן אז ס'איז א איסור דארטן צו גיין, זכור זכור לך עמנו זיכער דערמענט ער זיך נישט דארטן. און שטילערהייט בחורים, היינט נישט דארטן, לעבן א כלי, זכור זכור, דערווייטער זיך פון דארטן. ער האט געזאגט נאך א אינטערעסאנטע מעשה דער רבי ישראל חיים דאווידאוויטש, ער זאגט אז ס'איז געווען א איד האט געהייסן רבי מנחם אייזנבאך זכרונו לברכה, ס'דא דא עולם דו געדענקט אים דא, רבי מנחם אייזנבאך, ער זאגט ער איז געווען א בן בית דארטן ביים מנחת יצחק, ער בן בית, דער רבי מנחם אייזנבאך זיין ארבעט איז געווען ער איז געווען א סוכן פון א סוכן פון תשמישי קדושה, פון אלע געשעפטן פון תשמישי קדושה איז ער געווען א סוכן וואס ער איז ארום געגאנגען געבן דארטן זעקלעך פון תפילין זעקלעך מיט טלית זעקלעך מיט מיט שופרות פאר ראש השנה און חנוכיות פאר חנוכה און מגילות פאר פורים, די אלע זאכן ער איז געגאנגען אין אלע געשעפטן, קיין קאר האט ער נישט געהאט, ער איז געגאנגען צופיס, און ס'איז געווען דארטן עטליכע עטליכע געשעפטן אין יפו פון די תשמישי קדושה, עטליכע געשעפטן וואס דארטן אין יפו וואוינען נישט דווקא די חרדים לדבר השם. און בקיצור ביז ער האט איינמאל מחליט געווען, שמירת עיניים, איך דריי זיך נישט אין די גאסן, איך דריי זיך נישט אין די גאסן, שמירת עיניים. וואס איז דאס? איך מאך דא א צימער, ער האט געהאט דא א מחסן אין מאה שערים, וואס דארטן האט ער געהאט די אלע זאכן, וואס פון דארטן האט ער פון דארטן איז עס ארויסגענומען, ער האט מחליט איך מאך דא א צימער, ער מאכט א צימער לעבן זיך, משה האט געעפנט א צימער, יא, און און ער עפנט דארטן א צימער, ווער ס'וויל זאל קומען צו מיר, איז א שיינע החלטה, ווער ס'וויל זאל קומען צו מיר. און איז געווען פונקט אין א תקופה וואס ער האט חתונה געמאכט קינדער וואס ער דארף דעמאלטס געלט. שוין, און נאך וואס ער האט עס מחליט געווען און האט עס געמאכט, איז האט אים געווען אביסל ליבע נוקבא צו ער מעג מאכן אזא זאך, אז ער דארף דאך און דארף דאך השתדלות אויף פרנסה צו ער מעג עס מאכן, אבער האט עס געמאכט וועגן שמירת עיניים. האט ער געפרעגט דעם מנחת יצחק, האט אים געזאגט וואס ער האט געמאכט. האט דער מנחת יצחק אים געזאגט, ווען דו וואלסט מיר געפרעגט פריערט, איך ווייס נישט וואס איך וואלט דיר געענטפערט. איך דארף חתונה מאכן קינדער, אבער דו האסט עס מחליט געווען צו מאכן, איך דאווען פאר דיר, דו זאלסט האבן הצלחה. איך בענטש דיר, איך דאווען פאר דיר זאלסט האבן הצלחה, ווייל האסט אים אזוי אפגעקויפט, האסט געמאכט אזא גדר אין יראת שמים, איך דאווען פאר דיר זאלסט האבן הצלחה. זכור זכור לחרמון לא תקרב, טייערע אידן. אוי. איי, גדרים גדרים אין יראת שמים, גדרים אין יראת שמים ווי דו גייסט און ווי דו שטייסט. ווייסט נישט רבי יענקעלע גאלינסקי פלעגט דערציילן? געדענקט ס'געווען אמאל איינער וואס לא עלינו ולא עליכם, ער איז געווען שקוע ראשו ברובו אין דעם פלעשל, אין דעם פלעשל לא עלינו, אין דעם שיכרות, ער איז געווען שיכור בשבתו בביתו ולכתו בדרך בשכבו ובקומו בכל מקום שהלך בקבוקו עמו, די פלאש מיט אים. בקיצור ער איז געווארן איינגעטינקען, געזינקען אין חובות פון דעם, און די געזונט איז געגאנגען אויך וועגן דעם, ביז ער האט מחליט געווען ער מוז עס אפשטעלן, אבער נישט געווען מסוגל. האט ער מקבל געווען א קבלה אז ער טרינקט נישט אליין נאר מיט נאך איינעם, נאר מיט נאך איינעם איז נישט שטענדיג איז מצוי, נישט שטענדיג טרעפט מען עס, ממילא האט זיך יענער מקבל געווען אזא קבלה נאר מיט נאך איינעם. האט אים אמאל אנגעהויבן צו ברענען און ער האט געוואלט טרינקען, און ער גייט ארויס אינדרויסן און ער זוכט איינעם, און ער טרעפט נישט, און זוכט און זוכט און ער טרעפט נישט, ער האט אנגעהויבן צו קאכן און צו ברענען, און ביז דערווייל האט ער מחליט געווען ארויסנעמען דעם פלאש מיט גלעזער, ווייל דאס מעג ער דאך, דאס איז נאכנישט געווען די קבלה, כ'וויל נאר נישט טרינקען, שוין האט ער ארויסגענומען די פלאש מיט די גלעזער, און ער גייט ארויס אינדרויסן זוכן, ווייטער ער טרעפט נישט, דער עולם האט נישט געוואלט טרינקען, וואס ווילסטו עס מוטשעסט. שוין איך בין איצט אנגעהויבן צו ברענען, האט ער אויך אבער דערווייל אנגיסן די גלעזער אויכעט מיט וויין. אנגיסן די גלעזער דאס מעג מען דאך. שוין ער האט אנגעגאסן די גלעזער מיט וויין, דאס מעג מען דאך, יא שוין. און ער גיסט אן די גלעזער און ער גייט ארויס און ער זוכט און טרעפט נישט. און אזוי ער קומט צוריק טרעפט ער עפעס א זבוב וואס זיצט אין כוס און טרינקט. אה! אין איין כוס בין איך דאך שוין נישט אליין, דאך דא נאך א טרינקער. האט ער גענומען די כוס און אויסגעטרינקען ביידע כוסות. ס'איז א מורא'דיגע לומדות, וואס איז דא דא נאך איינער? זאגט ער, דו ווייסט פארוואס ער איז אנגעקומען צו אזא לומדות? פארוואס? ווייל די כוס איז געווען אנגעגאסן, ווען די פלעשל איז נאך אין שאפע וואלט ער נישט אנגעקומען צו דעם, דאס הייסט א גדר אין יראת שמים, פארשטייסט? ס'איז אנגעגאסענע גלעזער, און דעמאלטס ארבעט אלע לומדות'ן ארבעט דעמאלטס, לא עלינו. לא עלינו. סחור סחור, די תורה שרייט געוואלד, ער זאגט דער שם משמואל א פחד. ער זאגט א שארפע ווארט די שמש בין ער מאריך, ער איז מאריך און מרחיב אויף דעם ווארט, אונז זאל מען נישט אזוי מאריך זיין, אבער ער זאגט א מורא'דיגע ווארט, רשי זאגט ביי כי תשטה אשתו, זאגט רשי פשוטו של מקרא, וואס איז פשוט'ע פשט כי תשטה? א דרשה איז אין אדם נאך חוטא אלא אם כן נכנס בו ריח שטות, דאס איז דרשת חזל, רשי זאגט פשוטו של מקרא וואס איז די פשוט'ע פשט? כי תשטה שתת, תת, ת' ט', א נטיה מדרכי הצניעות. פרעגט דער שמש שמואל וואס גייט דא פאר? דאס איז די פראבלעם? טאטע זיך געבן א בייג מדרכי הצניעות? פו ווי מען האלט דא, די אייבישטער זאל אפהיטן, זי האלט דאך דא נאך די אייבישטער שומר ומציל זיין וואס מען רעדט דא. טאט מדרכי הצניעות דאס איז און עס איז נישט א מתנדב של משיח אויף דעם הייסט עס סוטה. מסכת סוטה הייסט סוטה פארוואס ווייל טאט מדרכי הצניעות דאס איז די נאמען דאס איז די פראבלעם. פייערט ער אויף דעם. די תורה זאגט זאלסטו וויסן נאר דאס איז געווען די פראבלעם ווייל זיך געבן דארטן א ריק מדרכי הצניעות. ווייל די וואס דרש'ן דעם אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו ריח שטות וואס איז געקומען ווייל ער האט זיך געגעבן א בייג, ער האט זיך געבייגט מיט דרכי הצניעות און במילא האט ער געקענט דארטן צומישן דעם קאפ, ווי זאגט ער ווען די פלעשלעך זענען אנגעגאסן, פארשטייסט ווייל ס'איז געווען טאטע, דערפאר הייסט עס סוטה ווייל זאלסט וויסן אז דארטן האט זיך עס אנגעהויבן, על כן קראו אותו רבותינו ז"ל סוטה להורות על ענין זה, הערט א לשון זיינע, להורות על ענין זה, שכל מה שנעשה אחר כך בפועל די אייבישטער זאל אפהיטן, דאס שוין היה בא בכח על ידי הנטייה, ביי דעם סטייה, ביי די נטייה, ביי דעם טאט איז שוין געווען דאס בכח, שפעטער נאר ארויס אל הפועל, די אייבישטער זאל אפהיטן. ער מסביר איין דעם חותם געווען דאס דבר רשתי זאגט ער הסבר הדבר כי אין יצר הרע מסית ומדיח האדם להפילו בבת אחת מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. שהרי יודע שלא ישמע אליו, אלא כך אם נשא האם אמר לו עשה כך, אם מכון עשה כך, ואף הוא עשה סוטה, בתחילה זאגט ער רבי שמש בן חשבו לעצמו, מה בכך שאנתם מדרכי הצניעות, וואס? אך מחמת כן נכנסו בו אותו רוח שטות עד שהגיעו לאן שהגיעו רחמנא ליצלן, זאגט די שם משמואל, ועל כן קרא אותו רבותינו ז"ל סוטה, להורות על עניין זה שכל מה שנעשה אחר כך בפועל היה בא בכח על נטייה הנטייה, וזה השם הרע שכונסו לעצמו סוטה. ווייל דארטן איז געווען די בראך. פארשטייט? וויסן וואס הייסט זיך אכטונג געבן גדרים אין יראת שמים, גדרים, גדר מגדר, די אבן עזרא ענבים דאס איז א דאורייתא, א גדר, דער רבוש"ע ווארט אויף גדר, דער רבוש"ע האט ליב גדרים, גדרים, גדרים אין יראת שמים.